Psaume 12. Au directeur, à l'octave inférieure. Mélodie de David. Sauve-moi, ô Jéhovah, car le fidèle est arrivé à sa fin, car les hommes loyaux ont disparu parmi les fils des hommes. On se dit sans cesse des mensonges l'un à l'autre, d'une lèvre doucereuse, sans cesse on parle d'un cœur double. Jéhovah retranchera toutes les lèvres doucereuses, la langue qui profère de grandes choses. Ceux qui ont dit, par notre langue nous l'emporterons, nos lèvres sont avec nous, qui sera notre maître? À cause du pillage des affligés, à cause des soupirs des pauvres, maintenant je me lèverai, dit Jéhovah. Je le mettrai en lieu sûr, le protégeant contre quiconque souffle sur lui. Les paroles de Jéhovah sont des paroles pures. Elles sont comme de l'argent affiné dans un four de fusion en terre et 7 fois épuré. Toi, ô Jéhovah, tu les garderas. Tu préserveras chacun d'eux de cette génération pour des temps indéfinis. Tout autour circulent les méchants, parce que la bassesse s'élève parmi les fils des hommes. Psaume 29. Mélodie de David. Attribuez à Jéhovah, ô fils des forts, attribuez à Jéhovah gloire et force. Attribuez à Jéhovah la gloire de son nom. Prosternez-vous devant Jéhovah en ornement sacré. La voix de Jéhovah est au-dessus des eaux. Le Dieu glorieux lui-même a tonné. Jéhovah est au-dessus des eaux nombreuses. La voix de Jéhovah est puissante. La voix de Jéhovah est splendide. La voix de Jéhovah brise les cèdres. Oui, Jéhovah brise les cèdres du Liban et il les fait bondir comme un veau, le Liban et le Sirion comme des fils de taureaux sauvages. La voix de Jéhovah taille avec des flammes de feu. La voix de Jéhovah fait se convulser le désert. Jéhovah fait se convulser le désert de Kadesh. La voix de Jéhovah fait se convulser les biches dans les douleurs, et elle dénude les forêts. Dans son temple, chacun dit « Gloire ». Sur le déluge, Jéhovah s'est assis, et Jéhovah siège en roi pour des temps indéfinis. Jéhovah lui-même donnera de la force à son peuple. Jéhovah lui-même bénira son peuple par la paix. Psaume 50. Mélodie d'Asaph. Le divin Dieu Jéhovah a parlé. Il se met à appeler la terre du soleil levant jusqu'à son couchant. De Sion, la perfection de la beauté, Dieu lui-même est apparu. Notre Dieu viendra et il ne saurait garder le silence. Devant lui, un feu dévore. Autour de lui s'est élevée une tempête extrêmement violente. Il appelle les cieux en haut et la terre pour exécuter le jugement sur son peuple. Rassemblez auprès de moi mes fidèles, ceux qui concluent mon alliance sur sacrifice. Les cieux annoncent sa justice, car Dieu lui-même est juge. Écoute, ô mon peuple, je veux parler. Ô Israël, je veux témoigner contre toi. Je suis Dieu, ton Dieu. Ce n'est pas pour tes sacrifices que je te reprends, ni pour tes holocaustes qui sont devant moi constamment. Je ne veux pas prendre de ta maison un taureau, ni de tes enclos des boucs, car tous les animaux sauvages de la forêt m'appartiennent, les bêtes sur 1000 montagnes. Je connais bien toutes les créatures ailées des montagnes, et avec moi sont les foules d'animaux de la campagne. Si j'avais faim, je ne te le dirais pas, car il m'appartient, le sol productif et sa plénitude. Vais-je manger la chair des puissants taureaux, et le sang des boucs, vais-je le boire? Offre à Dieu pour ton sacrifice l'action de grâce, et acquitte-toi de tes vœux envers le Très-Haut. Et appelle-moi au jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras.
Mais aux méchants, Dieu devra dire: de quel droit énumères-tu mes prescriptions et portes-tu mon alliance dans ta bouche? En effet, toi, tu as haï la discipline, et sans cesse tu jettes mes paroles derrière toi. Chaque fois que tu as vu un voleur, tu t'es plu avec lui, et ta part a été avec les adultères. À ta bouche, tu as donné libre cours pour ce qui est mauvais, et ta langue, tu la tiens attachée à la tromperie. Tu t'assieds et tu parles contre ton frère, contre le fils de ta mère, tu révèles un défaut. Ces choses, tu les as faites, et j'ai gardé le silence. Tu t'es imaginé que je deviendrais bel et bien comme toi? Je vais te reprendre. Oui, je mettrai les choses en ordre sous tes yeux. Comprenez cela, s'il vous plaît, vous qui oubliez Dieu, de peur que je ne vous déchire et qu'il n'y ait personne qui délivre. Celui qui offre pour son sacrifice l'action de grâce, celui-là me glorifie. Quant à celui qui suit une voie fixée, oui, je lui ferai voir le salut de Dieu. Psaume 36. Au directeur du serviteur de Jéhovah, David. Ce que la transgression déclare au méchant est au milieu de son cœur. Il n'y a pas d'effroi de Dieu devant ses yeux, car il a agi avec trop de douceur à son égard, à ses propres yeux, pour trouver sa faute afin de la haïr. Les paroles de sa bouche sont méfaits et tromperies. Il a cessé d'être perspicace en vue de faire le bien. Le méfait, voilà ce qu'il médite sans cesse sur son lit. Il se place sur une voie qui n'est pas bonne. Il ne rejette pas ce qui est mauvais. Ô Jéhovah, ta bonté de cœur est dans les cieux. Ta fidélité atteint jusqu'aux nuages. Ta justice est comme les montagnes de Dieu. Ta décision judiciaire est un immense abîme d'eau. Tu sauves hommes et bêtes, ô Jéhovah. Combien est précieuse ta bonté de cœur, ô Dieu. À l'ombre de tes ailes se réfugient les fils des hommes. Ils s'abreuvent de la graisse de ta maison, et du torrent de tes plaisirs, tu les fais boire. Car auprès de toi est la source de la vie. Par la lumière qui vient de toi, nous voyons la lumière. Prolonge ta bonté de cœur pour ceux qui te connaissent, et ta justice pour ceux qui ont le cœur droit. Oh, que le pied de l'orgueil ne vienne pas contre moi. Quant à la main des méchants, qu'elle ne me fasse pas devenir errant. Là sont tombés ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant. Ils ont été renversés. Ils n'ont pu se relever. Psaume 17. Prière de David. Entends ce qui est juste, ô Jéhovah. Sois attentif à mon cri suppliant. Prête l'oreille à ma prière sans lèvres de tromperie. Que de devant toi sorte mon jugement, que tes yeux contemplent la droiture. Tu as examiné mon cœur, tu as inspecté de nuit, tu m'as affiné. Tu constateras que je n'ai pas projeté le mal, ma bouche ne transgressera pas. Quant aux actions des hommes, par la parole de tes lèvres, je me suis, moi, gardé des sentiers du bandit. Que mes pas saisissent tes pistes, sur lesquelles mes pieds ne chancelleront nullement. Je t'invoque, car tu me répondras, ô Dieu. Incline ton oreille vers moi, entends ma parole. Rends merveilleux tes actes de bonté de cœur, ô Sauveur de ceux qui cherchent un refuge devant ceux qui se révoltent contre ta droite. Garde-moi comme la pupille de l'œil. Puisses-tu me cacher à l'ombre de tes ailes à cause des méchants qui m'ont pillé. Sans cesse les ennemis de mon âme me cernent. Ils se sont enfermés dans leur graisse, de leur bouche
Ils ont parlé avec orgueil. Quant à nos pas, maintenant, ils nous ont entourés. Ils fixent leurs yeux pour incliner jusqu'à terre. Sa ressemblance est d'un lion qui est impatient de déchirer et d'un jeune lion qui se tient dans des cachettes. Lève-toi, ô Jéhovah, affronte-le en face, fais-le se courber. Par ton épée, fais que mon âme échappe aux méchants, aux hommes, par ta main, ô Jéhovah, aux hommes de ce système de choses, dont la part est dans cette vie, et dont tu remplis le ventre de ton trésor caché, qui sont rassasiés de fils, et qui mettent en réserve pour leurs enfants ce qu'ils laissent. Quant à moi, dans la justice, je contemplerai ta face. Je veux me rassasier quand je me réveillerai pour voir ta forme. Psaume 144 de David. Béni soit Jéhovah, mon rocher, qui enseigne à mes mains le combat, à mes doigts la guerre. Ma bonté de cœur est ma forteresse, ma hauteur sûre est celui qui me fait échapper, mon bouclier est celui en qui je me suis réfugié, celui qui me soumet des peuples. Ô Jéhovah, qu'est-ce que l'homme pour que tu le remarques, le fils du mortel pour que tu tiennes compte de lui? L'homme ressemble à une vapeur, ses jours sont comme une ombre qui passe. Ô Jéhovah, incline tes cieux pour descendre, touche les montagnes pour qu'elles fument, éclaire par des éclairs pour les disperser, envoie tes flèches pour jeter la confusion chez eux, avance tes mains depuis la hauteur, libère-moi et délivre-moi des eaux nombreuses, de la main des étrangers, dont la bouche a proféré ce qui est faux et dont la droite est une droite de mensonge. Ô Dieu, je veux chanter pour toi un chant nouveau. Sur un instrument à 10 cordes, je veux exécuter des mélodies pour toi, celui qui donne le salut au roi, celui qui libère David, son serviteur de l'épée funeste. Libère-moi et délivre-moi de la main des étrangers, dont la bouche a proféré ce qui est faux, et dont la droite est une droite de mensonge, qui disent « Nos fils sont comme de petites plantes grandies dans leur jeunesse, nos filles comme des angles sculptés dans le style des palais. Nos greniers sont pleins, fournissant des produits d'une sorte après l'autre. Nos troupeaux se multiplient par milliers, 10 000 pour un dans nos rues. Nos bovins sont chargés, pas de rupture ni d'avortement, et pas de clameur sur nos places publiques. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont le Dieu est Jéhovah. Psaume 62. Au directeur de Yedoutun, mélodie de David. Oui, se tournant vers Dieu, mon âme attend en silence. De lui vient mon salut. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai guère. Jusqu'à quand vous déchaînerez-vous contre l'homme que vous voulez assassiner? Vous tous, vous êtes comme une muraille qui penche, comme un mur de pierre qu'on enfonce. Oui, ils conseillent des choses afin de vous entraîner loin de votre dignité. Ils prennent plaisir au mensonge. De leur bouche ils bénissent, mais au fond d'eux-mêmes ils appellent le mal. Oui, te tournant vers Dieu, attends en silence, ô mon âme, car de lui vient mon espoir. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai pas. Sur Dieu repose mon salut et ma gloire, mon rocher fort, mon refuge est en Dieu. Mets en lui ta confiance en tout temps, ô peuple, devant lui est penché votre cœur, Dieu est un refuge pour nous.
Oui, les fils de l'homme tirés du sol ne sont qu'une vapeur. Les fils des humains ne sont qu'un mensonge. Placés sur la balance, ils sont tous ensemble plus légers qu'une vapeur. Ne placez pas votre confiance dans la spoliation et ne devenez pas vains dans le vol. Si les moyens de subsistance s'accroissent, n'y fixez pas votre cœur. Dieu a parlé une fois, 2 fois j'ai entendu ceci, que la force appartient à Dieu. La bonté de cœur aussi t'appartient, ô Jéhovah, car toi, tu rends à chacun selon son œuvre. Psaume 12. Au directeur, à l'octave inférieure, mélodie de David. Sauve-moi, ô Jéhovah, car le fidèle est arrivé à sa fin, car les hommes loyaux ont disparu parmi les fils des hommes. On se dit sans cesse des mensonges l'un à l'autre, d'une lèvre doucereuse, sans cesse on parle d'un cœur double. Jéhovah retranchera toutes les lèvres doucereuses, la langue qui profère de grandes choses, ceux qui ont dit « Par notre langue nous l'emporterons, nos lèvres sont avec nous, qui sera notre maître ?» À cause du pillage des affligés, à cause des soupirs des pauvres, maintenant je me lèverai, dit Jéhovah. Je le mettrai en lieu sûr, le protégeant contre quiconque souffle sur lui. Les paroles de Jéhovah sont des paroles pures. Elles sont comme de l'argent affiné dans un four de fusion en terre et 7 fois épuré. Toi, ô Jéhovah, tu les garderas. Tu préserveras chacun d'eux de cette génération pour des temps indéfinis. Tout autour circulent les méchants, parce que la bassesse s'élève parmi les fils des hommes. Psaume 29. Mélodie de David. Attribuez à Jéhovah, ô fils des forts, attribuez à Jéhovah gloire et force. Attribuez à Jéhovah la gloire de son nom. Prosternez-vous devant Jéhovah en ornement sacré. La voix de Jéhovah est au-dessus des eaux. Le Dieu glorieux lui-même a tonné. Jéhovah est au-dessus des eaux nombreuses. La voix de Jéhovah est puissante. La voix de Jéhovah est splendide. La voix de Jéhovah brise les cèdres. Oui, Jéhovah brise les cèdres du Liban, et il les fait bondir comme un veau, le Liban et le Sirion comme des fils de taureaux sauvages. La voix de Jéhovah taille avec des flammes de feu. La voix de Jéhovah fait se convulser le désert. Jéhovah fait se convulser le désert de Kadesh. La voix de Jéhovah fait se convulser les biches dans les douleurs, et elle dénude les forêts. Dans son temple, chacun dit « Gloire ». Sur le déluge, Jéhovah s'est assis, et Jéhovah siège en roi pour des temps indéfinis. Jéhovah lui-même donnera de la force à son peuple, Jéhovah lui-même bénira son peuple par la paix. Psaume 50. Mélodie d'Asaph. Le divin Dieu Jéhovah a parlé. Il se met à appeler la terre du soleil levant jusqu'à son couchant. De Sion, la perfection de la beauté, Dieu lui-même est apparu. Notre Dieu viendra et il ne saurait garder le silence. Devant lui, un feu dévore. Autour de lui s'est élevée une tempête extrêmement violente. Il appelle les cieux en haut et la terre pour exécuter le jugement sur son peuple. Rassemblez auprès de moi mes fidèles, ceux qui concluent mon alliance sur sacrifice. Les cieux annoncent sa justice, car Dieu lui-même est juge. Écoute, ô mon peuple, je veux parler. Ô Israël, je veux témoigner contre toi. Je suis Dieu, ton Dieu. Ce n'est pas pour tes sacrifices que je te reprends, ni pour tes holocaustes qui sont devant moi constamment.
Je ne veux pas prendre de ta maison un taureau, ni de tes enclos des boucs, car tous les animaux sauvages de la forêt m'appartiennent, les bêtes sur 1000 montagnes. Je connais bien toutes les créatures ailées des montagnes, et avec moi sont les foules d'animaux de la campagne. Si j'avais faim, je ne te le dirais pas, car il m'appartient, le sol productif et sa plénitude. Vais-je manger la chair des puissants taureaux, et le sang des boucs, vais-je le boire? Offre à Dieu pour ton sacrifice l'action de grâce, et acquitte-toi de tes vœux envers le Très-Haut, et appelle-moi au jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Mais au méchant, Dieu devra dire: de quel droit énumères-tu mes prescriptions et portes-tu mon alliance dans ta bouche? En effet, toi, tu as haï la discipline, et sans cesse tu jettes mes paroles derrière toi. Chaque fois que tu as vu un voleur, tu t'es plu avec lui, et ta part a été avec les adultères. À ta bouche, tu as donné libre cours pour ce qui est mauvais, et ta langue, tu la tiens attachée à la tromperie. Tu t'assieds et tu parles contre ton frère, contre le fils de ta mère, tu révèles un défaut. Ces choses, tu les as faites, et j'ai gardé le silence. Tu t'es imaginé que je deviendrais bel et bien comme toi? Je vais te reprendre. Oui, je mettrai les choses en ordre sous tes yeux. Comprenez cela, s'il vous plaît, vous qui oubliez Dieu, de peur que je ne vous déchire et qu'il n'y ait personne qui délivre. Celui qui offre pour son sacrifice l'action de grâce, celui-là me glorifie. Quant à celui qui suit une voie fixée, oui, je lui ferai voir le salut de Dieu. Psaume 36. Au directeur du serviteur de Jéhovah, David. Ce que la transgression déclare au méchant est au milieu de son cœur, il n'y a pas d'effroi de Dieu devant ses yeux, car il a agi avec trop de douceur à son égard, à ses propres yeux, pour trouver sa faute afin de la haïr. Les paroles de sa bouche sont méfaits et tromperies. Il a cessé d'être perspicace en vue de faire le bien. Le méfait, voilà ce qu'il médite sans cesse sur son lit. Il se place sur une voie qui n'est pas bonne. Il ne rejette pas ce qui est mauvais. Ô Jéhovah, ta bonté de cœur est dans les cieux. Ta fidélité atteint jusqu'aux nuages. Ta justice est comme les montagnes de Dieu. Ta décision judiciaire est un immense abîme d'eau. Tu sauves hommes et bêtes, ô Jéhovah. Combien est précieuse ta bonté de cœur, ô Dieu. À l'ombre de tes ailes se réfugient les fils des hommes. Ils s'abreuvent de la graisse de ta maison, et du torrent de tes plaisirs, tu les fais boire. Car auprès de toi est la source de la vie. Par la lumière qui vient de toi, nous voyons la lumière. Prolonge ta bonté de cœur pour ceux qui te connaissent, et ta justice pour ceux qui ont le cœur droit. Oh, que le pied de l'orgueil ne vienne pas contre moi. Quant à la main des méchants, qu'elle ne me fasse pas devenir errant. Là sont tombés ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant. Ils ont été renversés. Ils n'ont pu se relever. Psaume 17. Prière de David. Entends ce qui est juste, ô Jéhovah. Sois attentif à mon cri suppliant. Prête l'oreille à ma prière sans lèvres de tromperie. Que de devant toi sorte mon jugement, que tes yeux contemplent la droiture. Tu as examiné mon cœur, tu as inspecté de nuit, tu m'as affiné. Tu constateras que je n'ai pas projeté le mal, ma bouche ne transgressera pas. Quant aux actions des hommes, par la parole de tes lèvres, je me suis, moi, gardé des sentiers du bandit. Que mes pas saisissent tes pistes
sur lesquels mes pieds ne chancelleront nullement. Je t'invoque, car tu me répondras, ô Dieu. Incline ton oreille vers moi, entends ma parole. Rends merveilleux tes actes de bonté de cœur, ô Sauveur de ceux qui cherchent un refuge devant ceux qui se révoltent contre ta droite. Garde-moi comme la pupille de l'œil. Puisses-tu me cacher à l'ombre de tes ailes à cause des méchants qui m'ont pillé. Sans cesse les ennemis de mon âme me cernent. Ils se sont enfermés dans leur graisse, de leur bouche ils ont parlé avec orgueil. Quant à nos pas, maintenant, ils nous ont entourés. Ils fixent leurs yeux pour incliner jusqu'à terre. Sa ressemblance est d'un lion qui est impatient de déchirer et d'un jeune lion qui se tient dans des cachettes. Lève-toi, ô Jéhovah, affronte-le en face, fais-le se courber. Par ton épée, fais que mon âme échappe aux méchants, aux hommes, par ta main, ô Jéhovah, aux hommes de ce système de choses, dont la part est dans cette vie, et dont tu remplis le ventre de ton trésor caché, qui sont rassasiés de fils, et qui mettent en réserve pour leurs enfants ce qu'ils laissent. Quant à moi, dans la justice, je contemplerai ta face. Je veux me rassasier quand je me réveillerai pour voir ta forme. Psaume 144 de David. Béni soit Jéhovah, mon rocher, qui enseigne à mes mains le combat, à mes doigts la guerre. Ma bonté de cœur est ma forteresse, ma hauteur sûre est celui qui me fait échapper, mon bouclier est celui en qui je me suis réfugié, celui qui me soumet des peuples. Ô Jéhovah, qu'est-ce que l'homme pour que tu le remarques, le fils du mortel pour que tu tiennes compte de lui? L'homme ressemble à une vapeur, ses jours sont comme une ombre qui passe. Ô Jéhovah, incline tes cieux pour descendre, touche les montagnes pour qu'elles fument, éclaire par des éclairs pour les disperser, envoie tes flèches pour jeter la confusion chez eux, avance tes mains depuis la hauteur, libère-moi et délivre-moi des eaux nombreuses, de la main des étrangers, dont la bouche a proféré ce qui est faux et dont la droite est une droite de mensonge. Ô Dieu, je veux chanter pour toi un chant nouveau. Sur un instrument à 10 cordes, je veux exécuter des mélodies pour toi, celui qui donne le salut au roi, celui qui libère David, son serviteur de l'épée funeste. Libère-moi et délivre-moi de la main des étrangers, dont la bouche a proféré ce qui est faux, et dont la droite est une droite de mensonge, qui disent « Nos fils sont comme de petites plantes grandies dans leur jeunesse, nos filles comme des angles sculptés dans le style des palais. Nos greniers sont pleins, fournissant des produits d'une sorte après l'autre. Nos troupeaux se multiplient par milliers, 10 000 pour un dans nos rues. Nos bovins sont chargés, pas de rupture ni d'avortement, et pas de clameur sur nos places publiques. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont le Dieu est Jéhovah. Psaume 62. Au directeur de Yedoutun, mélodie de David. Oui, se tournant vers Dieu, mon âme attend en silence. De lui vient mon salut. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai guère. Jusqu'à quand vous déchaînerez-vous contre l'homme que vous voulez assassiner? Vous tous, vous êtes comme une muraille qui penche, comme un mur de pierre qu'on enfonce. Oui,
Ils conseillent des choses afin de vous entraîner loin de votre dignité. Ils prennent plaisir au mensonge. De leur bouche ils bénissent, mais au fond d'eux-mêmes ils appellent le mal. Oui, te tournant vers Dieu, attends en silence, ô mon âme, car de lui vient mon espoir. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai pas. Sur Dieu repose mon salut et ma gloire, mon rocher fort, mon refuge est en Dieu. Mets en lui ta confiance en tout temps, ô peuple, devant lui est penché votre cœur, Dieu est un refuge pour nous. Oui, les fils de l'homme tirés du sol ne sont qu'une vapeur, les fils des humains ne sont qu'un mensonge. Placés sur la balance, ils sont tous ensemble plus légers qu'une vapeur. Ne placez pas votre confiance dans la spoliation et ne devenez pas vains dans le vol. Si les moyens de subsistance s'accroissent, n'y fixez pas votre cœur. Dieu a parlé une fois, 2 fois j'ai entendu ceci, que la force appartient à Dieu. La bonté de cœur aussi t'appartient, ô Jéhovah, car toi, tu rends à chacun selon son œuvre. Psaume 12. Au directeur, à l'octave inférieure, mélodie de David. Sauve-moi, ô Jéhovah, car le fidèle est arrivé à sa fin, car les hommes loyaux ont disparu parmi les fils des hommes. On se dit sans cesse des mensonges l'un à l'autre, d'une lèvre doucereuse, sans cesse on parle d'un cœur double. Jéhovah retranchera toutes les lèvres doucereuses, la langue qui profère de grandes choses. Ceux qui ont dit, par notre langue nous l'emporterons, nos lèvres sont avec nous, qui sera notre maître? À cause du pillage des affligés, à cause des soupirs des pauvres, maintenant je me lèverai, dit Jéhovah. Je le mettrai en lieu sûr, le protégeant contre quiconque souffle sur lui. Les paroles de Jéhovah sont des paroles pures. Elles sont comme de l'argent affiné dans un four de fusion en terre et 7 fois épuré. Toi, ô Jéhovah, tu les garderas. Tu préserveras chacun d'eux de cette génération pour des temps indéfinis. Tout autour circulent les méchants, parce que la bassesse s'élève parmi les fils des hommes. Psaume 29. Mélodie de David. Attribuez à Jéhovah, ô fils des forts, attribuez à Jéhovah gloire et force. Attribuez à Jéhovah la gloire de son nom. Prosternez-vous devant Jéhovah en ornement sacré. La voix de Jéhovah est au-dessus des eaux. Le Dieu glorieux lui-même a tonné. Jéhovah est au-dessus des eaux nombreuses. La voix de Jéhovah est puissante. La voix de Jéhovah est splendide. La voix de Jéhovah brise les cèdres. Oui, Jéhovah brise les cèdres du Liban et il les fait bondir comme un veau, le Liban et le Sirion comme des fils de taureaux sauvages. La voix de Jéhovah taille avec des flammes de feu. La voix de Jéhovah fait se convulser le désert. Jéhovah fait se convulser le désert de Kadesh. La voix de Jéhovah fait se convulser les biches dans les douleurs, et elle dénude les forêts. Dans son temple, chacun dit « Gloire ». Sur le déluge, Jéhovah s'est assis, et Jéhovah siège en roi pour des temps indéfinis. Jéhovah lui-même donnera de la force à son peuple, Jéhovah lui-même bénira son peuple par la paix. Psaume 50. Mélodie d'Asaph. Le divin Dieu Jéhovah a parlé. Il se met à appeler la terre du soleil levant jusqu'à son couchant. De Sion, la perfection de la beauté, Dieu lui-même est apparu. Notre Dieu viendra
et il ne saurait garder le silence. Devant lui, un feu dévore. Autour de lui s'est élevée une tempête extrêmement violente. Il appelle les cieux en haut et la terre pour exécuter le jugement sur son peuple. Rassemblez auprès de moi mes fidèles, ceux qui concluent mon alliance sur sacrifice. Les cieux annoncent sa justice, car Dieu lui-même est juge. Écoute, ô mon peuple, je veux parler. Ô Israël, je veux témoigner contre toi. Je suis Dieu, ton Dieu. Ce n'est pas pour tes sacrifices que je te reprends, ni pour tes holocaustes qui sont devant moi constamment. Je ne veux pas prendre de ta maison un taureau, ni de tes enclos des boucs, car tous les animaux sauvages de la forêt m'appartiennent, les bêtes sur 1000 montagnes. Je connais bien toutes les créatures ailées des montagnes, et avec moi sont les foules d'animaux de la campagne. Si j'avais faim, je ne te le dirais pas, car il m'appartient, le sol productif et sa plénitude. Vais-je manger la chair des puissants taureaux, et le sang des boucs, vais-je le boire? Offre à Dieu pour ton sacrifice l'action de grâce, et acquitte-toi de tes vœux envers le Très-Haut, et appelle-moi au jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Mais au méchant, Dieu devra dire: de quel droit énumères-tu mes prescriptions et portes-tu mon alliance dans ta bouche? En effet, toi, tu as haï la discipline, et sans cesse tu jettes mes paroles derrière toi. Chaque fois que tu as vu un voleur, tu t'es plu avec lui, et ta part a été avec les adultères. À ta bouche, tu as donné libre cours pour ce qui est mauvais, et ta langue, tu la tiens attachée à la tromperie. Tu t'assieds et tu parles contre ton frère, contre le fils de ta mère, tu révèles un défaut. Ces choses, tu les as faites, mais j'ai gardé le silence. Tu t'es imaginé que je deviendrais bel et bien comme toi? Je vais te reprendre. Oui, je mettrai les choses en ordre sous tes yeux. Comprenez cela, s'il vous plaît, vous qui oubliez Dieu, de peur que je ne vous déchire et qu'il n'y ait personne qui délivre. Celui qui offre pour son sacrifice l'action de grâce, celui-là me glorifie. Quant à celui qui suit une voie fixée, oui, je lui ferai voir le salut de Dieu. Psaume 36. Au directeur du serviteur de Jéhovah, David. Ce que la transgression déclare au méchant est au milieu de son cœur, il n'y a pas d'effroi de Dieu devant ses yeux, car il a agi avec trop de douceur à son égard, à ses propres yeux, pour trouver sa faute afin de la haïr. Les paroles de sa bouche sont méfaits et tromperies. Il a cessé d'être perspicace en vue de faire le bien. Le méfait, voilà ce qu'il médite sans cesse sur son lit. Il se place sur une voie qui n'est pas bonne. Il ne rejette pas ce qui est mauvais. Ô Jéhovah, ta bonté de cœur est dans les cieux. Ta fidélité atteint jusqu'aux nuages. Ta justice est comme les montagnes de Dieu. Ta décision judiciaire est un immense abîme d'eau. Tu sauves hommes et bêtes, ô Jéhovah. Combien est précieuse ta bonté de cœur, ô Dieu. À l'ombre de tes ailes se réfugient les fils des hommes. Ils s'abreuvent de la graisse de ta maison, et du torrent de tes plaisirs, tu les fais boire. Car auprès de toi est la source de la vie. Par la lumière qui vient de toi, nous voyons la lumière. Prolonge ta bonté de cœur pour ceux qui te connaissent, et ta justice pour ceux qui ont le cœur droit. Oh, que le pied de l'orgueil ne vienne pas contre moi. Quant à la main des méchants, qu'elle ne me fasse pas devenir errant. Là sont tombés ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant. Ils ont été renversés. Ils n'ont pu se relever. Psaume 17. Prière de David. Entends
entends ce qui est juste, ô Jéhovah. Sois attentif à mon cri suppliant. Prête l'oreille à ma prière sans lèvres de tromperie. Que de devant toi sorte mon jugement, que tes yeux contemplent la droiture. Tu as examiné mon cœur, tu as inspecté de nuit, tu m'as affiné. Tu constateras que je n'ai pas projeté le mal, ma bouche ne transgressera pas. Quant aux actions des hommes, par la parole de tes lèvres, je me suis, moi, gardé des sentiers du bandit. Que mes pas saisissent tes pistes, sur lesquelles mes pieds ne chancelleront nullement. Je t'invoque, car tu me répondras, ô Dieu. Incline ton oreille vers moi, entends ma parole. Rends merveilleux tes actes de bonté de cœur, ô Sauveur de ceux qui cherchent un refuge devant ceux qui se révoltent contre ta droite. Garde-moi comme la pupille de l'œil. Puisses-tu me cacher à l'ombre de tes ailes à cause des méchants qui m'ont pillé. Sans cesse les ennemis de mon âme me cernent. Ils se sont enfermés dans leur graisse, de leur bouche ils ont parlé avec orgueil. Quant à nos pas, maintenant, ils nous ont entourés. Ils fixent leurs yeux pour incliner jusqu'à terre. Sa ressemblance est d'un lion qui est impatient de déchirer et d'un jeune lion qui se tient dans des cachettes. Lève-toi, ô Jéhovah, affronte-le en face, fais-le se courber. Par ton épée, fais que mon âme échappe aux méchants, aux hommes, par ta main, ô Jéhovah, aux hommes de ce système de choses, dont la part est dans cette vie, et dont tu remplis le ventre de ton trésor caché, qui sont rassasiés de fils, et qui mettent en réserve pour leurs enfants ce qu'ils laissent. Quant à moi, dans la justice je contemplerai ta face. Je veux me rassasier quand je me réveillerai pour voir ta forme. Psaume 144 de David. Béni soit Jéhovah, mon rocher, qui enseigne à mes mains le combat, à mes doigts la guerre. Ma bonté de cœur est ma forteresse, ma hauteur sûre est celui qui me fait échapper, mon bouclier est celui en qui je me suis réfugié, celui qui me soumet des peuples. Ô Jéhovah, qu'est-ce que l'homme pour que tu le remarques, le fils du mortel pour que tu tiennes compte de lui? L'homme ressemble à une vapeur, ses jours sont comme une ombre qui passe. Ô Jéhovah, incline tes cieux pour descendre, touche les montagnes pour qu'elles fument, éclaire par des éclairs pour les disperser, envoie tes flèches pour jeter la confusion chez eux, avance tes mains depuis la hauteur. Libère-moi et délivre-moi des eaux nombreuses, de la main des étrangers, dont la bouche a proféré ce qui est faux et dont la droite est une droite de mensonge. Ô Dieu, je veux chanter pour toi un chant nouveau. Sur un instrument à 10 cordes, je veux exécuter des mélodies pour toi, celui qui donne le salut au roi, celui qui libère David, son serviteur de l'épée funeste. Libère-moi et délivre-moi de la main des étrangers, dont la bouche a proféré ce qui est faux, et dont la droite est une droite de mensonge, qui disent « Nos fils sont comme de petites plantes grandies dans leur jeunesse, nos filles comme des angles sculptés dans le style des palais. Nos greniers sont pleins, fournissant des produits d'une sorte après l'autre. Nos troupeaux se multiplient par milliers, 10 000 pour un dans nos rues. Nos bovins sont chargés, pas de rupture ni d'avortement, et pas de clameur sur nos places publiques. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple
dont le Dieu est Jéhovah. Psaume 62. Au directeur de Yedutun, mélodie de David. Oui, se tournant vers Dieu, mon âme attend en silence. De lui vient mon salut. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai guère. Jusqu'à quand vous déchaînerez-vous contre l'homme que vous voulez assassiner? Vous tous, vous êtes comme une muraille qui penche, comme un mur de pierre qu'on enfonce. Oui, ils conseillent des choses afin de vous entraîner loin de votre dignité. Ils prennent plaisir au mensonge. De leur bouche ils bénissent, mais au fond d'eux-mêmes ils appellent le mal. Oui, te tournant vers Dieu, attends en silence, ô mon âme, car de lui vient mon espoir. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai pas. Sur Dieu repose mon salut et ma gloire, mon rocher fort, mon refuge est en Dieu. Mets en lui ta confiance en tout temps, ô peuple, devant lui est penché votre cœur, Dieu est un refuge pour nous. Oui, les fils de l'homme tirés du sol ne sont qu'une vapeur, les fils des humains ne sont qu'un mensonge. Placés sur la balance, ils sont tous ensemble plus légers qu'une vapeur. Ne placez pas votre confiance dans la spoliation et ne devenez pas vains dans le vol. Si les moyens de subsistance s'accroissent, n'y fixez pas votre cœur. Dieu a parlé une fois, 2 fois j'ai entendu ceci, que la force appartient à Dieu. La bonté de cœur aussi t'appartient, ô Jéhovah, car toi, tu rends à chacun selon son œuvre.